Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Dis a wah? Kiss mi heart. Waitress. Yeah, I never see nothing like this yet. Yo. Wah yuh seh happen fi yuh? I seh if yuh nuh know, mi coulda do waiter work. Right now, mi a do some waiter work pon a complex. Wid knife. Well, when him go a court, him tell di judge seh him nuh guilty. Like, police never catch him wid any knife. Anyway, di judge ask him seh, if him have any question fi di policeman, yuh know when yuh go a court, so something always go down deh, so till di judge haffi ask yuh now seh, if there is any question yuh have fi di police, dat a di arresting officer, yuh know. Cause more time yuh reach down to dat part a court deh weh di judge ask yuh dat question, yuh know. Any question? Fi di police, yeah. Well, him seh yes. Him have a question fi di police. Di judge tell him go ahead. Him turn to di police and ask him seh, "Look here. This is the first or the last time yuh promise fi carry mi to court and tell a lie like this pon mi? Yes or no?" Wah police seh? Him cyaan answer. Wah him a go seh? Judge a run him. Dat exactly wah happen now. Exactly. Di judge tell him seh, "Well, here yuh know, Mass Police. Next time yuh come to court and yuh do have a proper statement, don't tek this accused man to mi. Mister Such Man, yuh telling lie on this gentleman." Yeah. Him find seh him a tell lie pon di gentleman. Cause di man ask him, yuh know, seh if yuh have any question fi di police, di man seh yes. Your Honor. Him seh, "Alright, go ahead." When di man ask back, a wah now? Him cyaan answer. Or di last time yuh plan fi tell a lie like this pon mi in court. Hey, him couldn't answer di man, yuh know. Cyaan answer. Stick up. Wah solution fi dat? Wah di answer fi dat? Him have no answer. No answer. Judge just send di man a yard and run away police. And run away police. Alright. Yeah, alright. Yeah, so it's all about what yuh have fi seh, bredda. And just like di bredda weh drop di post missus house. Yeah. A fi him grandmother rent di post missus di house. Post missus come in from work, carrying her handbag, put it down pon her bed, went to bathroom. Come back from bathroom. Doorman, when him check him handbag, him likkle money weh him go in wid gone from him bag. Him nuh know who come in so quick back, who have di access to di house. But she nuh tell, she go to station, tell police how him lose him money. Yeah, him nuh tell him seh a mi or a yuh, yuh know. And him ask him who and who live here. Post missus tell police who and who live here. When police investigate, was di landlord grandson, di landlord and di post missus live here. When police check di landlord, him grandson not here, but him was here earlier, up to when post missus come from work. Until a 2 weeks time, him nuh deh here. Nobody cyaan find him. Yeah. Well, I know post missus nuh tell police seh a him do no thiefing, yuh know. No, cause she don't see him. She nuh know who thief. But him missing from dat. Yeah. Yeah, him missing. Him go weh him fi go and forward. Police hold him still. Yes, and carry on suspicious. And investigate him out. Yes, ask him seh, "Den mi hear dat yuh thief dis lady money gold." Him seh, "No, him nuh thief nobody gold, money gold. A town wid a coach him did go." Oh, whoa. Every day him did a town wid. Yeah. Yuh haffi go face di judge. Yeah, exactly. Yuh haffi mek di judge haffi go hear dis. Yeah, yeah. Tek him to court. Yuh know, and carry him out dat day, dem ask him, seh, "Well, bredda, dis is a plain story, yuh know. Yuh have any question fi ask di post missus?" Him ask post missus if she did see him inna him house. Your Honor stop him and tell him seh, "Eh, eh, di lady never tell nobody dat." No, yuh nuh go deh so. Yuh nuh go deh so. Yuh have any question fi ask di post missus? Him seh no. Your Honor seh, "Yuh gotta go wid yuh thief di lady money and go weh go a town a di same craft inna di book, yuh know, di police mean, yuh know. Yeah. Go spend out di money wid yuh cousin dem, dat a weh judge a tell him seh him di judge hear. Yeah. Him tell judge seh no, him never go town. A Ochi him did go. So him kill him dead is a big getaway dat fi him, yuh know. Yeah. 'Cause a never town him did deh. Him seh, a wah? Yeah. A Ochi yuh go wid di people dem money go spend out. Just use yuh choosing it pon him and just a town. No, man. Yeah. But yeah, right, di judge still remain dat yuh tek di money and go weh. Yuh nuh go town, but yuh go Ochi. But hear di wicked a craft now weh judge pluck pon him. How much year mi fi gi yuh fi dis? Judge tell him all a dem how much him can get first. Yeah. Di judge tell him seh yuh can get three. Up to three. Yuh can get four and yuh can get five. Yes. Which one yuh want? How much him fi get? How much yuh believe him seh? Eh? How much three? One. One. Which man yuh want? Judge seh yuh ungrateful, tek two. Then if mi nuh thief no money, mi nuh deserve none. No want none. Eh, mi nuh fi get no time. Mi nuh fi get none, Your Honor. Mi nuh fi get no time. Mi nuh tek nobody money. 'Cause up to now, so mi still weh mi a go get 1 year a prison for? Remember, so unu seh unu find mi guilty and mi nuh guilty, yuh know, so and him a sentence himself. So, alright, brother, mi just a show unu we go, yuh know, him sentence himself. Himself all di way. Yeah. Yeah. Can tell di judge seh him, di judge ask him bluntly seh, "Look here, a charge like dis, yuh can get up to 5 year in prison." How much yuh want? Alright, sir. Him seh one. No, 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 fi mi. Mi nuh fi get no time. A charge like dis, no, mi nuh fi get. Mi nuh deserve nothing, Your Honor. Dis a get weh. 'Cause him nuh do nothing. But him ask fi one. Yeah, him nuh thief human money. Yeah. Yeah, man, thief human money fi true. Exactly, man. Judge wake him up. We seh still wet. 'Cause cat have mi from last night when mi a do di wet boot, yuh know, mi get mi a soak it. Man, a leather, yuh know. Kind of bun mi. So what father go do, sir? Fully a water. Mi not talking to you. Fully up, sir. I'm saying I'm not talking to you. Wait for your glass, not the bamboo spoon. You have sugar? That the one in the kitchen, the one under the bed. You have sugar? Wait till mi seh Chimmy, yuh push out your angle. You have sugar? Keep moving like a rubber ball. So yuh deal with Chimmy? Yeah. Do what with? Piss. What make? 'Cause mi use dem and train on mi hot pen. Oh. So piss in your hot pen. I drink piss. I drink piss. Yeah. Piss can't feed that. Blood clot, dem nuh know seh if yuh throw piss inna your hot pen, all yuh wake up all one man and seh, "I'm dead inna that." No, no. So who a kill the hog? Who a kill the hog? Ghost! Ghost a No, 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 sir. Stop the lie. Nothing go like that. Yuh can't go show yuh four hog weh ghost kill. Wait, oh, yuh see ghost kill the hog? So hold on, dem deh hog still exist? Yeah, yeah. Since the ghost kill dem? No, dem frame dem. Where dem deh? Dem deh there fi frame dem. Mi show yuh. Yuh good, good lie still, yuh know. Yuh nah lie, man. Yuh good, good fi true, man. Yeah, man. Man seh frame dem. Frame dem, mi show yuh, man. That's true, man. Ghost kill four hog and yuh a go carry mi go show mi dem. Yeah, because mi frame dem, show yuh. Where dem four hog deh, a spot yuh a go show mi? Yeah, show yuh bone dem. So behind the scenes here, cat, yuh see him walk around. Alright, brother, yuh nuh trouble mi, man. Yeah, yeah, yeah. Yuh used to it, yeah. Nah, man. A wi talent dat, man. A inna camera wi think. That's why yuh deh, man. Alright. Yeah, man. I watch every video, man. Yeah, man, I know where live, man. So, yeah, as soon as mi start come up with the idea, I seh, yo, cat a the only man fi dis. Yes, man. I tell yuh, sir, the only idea the client ever question one time. Alright. Yeah. So the first one I get approved. Alright, bro. Yeah, man. I'ma play clip inna the meeting. Yeah. It done. Good, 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 good. Play the clip inna the meeting, dem seh done. It done. Done. I got it, got it, bro. Gone. Yeah, man. Yeah, man. This, yeah, this brother here, yuh know, weh cat tell mi bout, yuh know, weh did mek a vow. Like him tell himself seh him want fi be a robber, yuh know. Anyway him go, him want fi go thief people things. So him want fi get invisible. Yuh know what invisible mean? Yeah. When yuh go all inna one place like yah so now, none of we can't see yuh. Yeah, yeah. Mek cat know that story deh still, yuh know. That mean him a upgrade thiefness. Yeah. Him a step up on him game. Step up, yeah. Remember, yuh a thief, yuh know, yuh a professional thief. Upgrade. So yuh upgrade your degree. Your talent. Yeah, alright. Yeah. Bigger thief tomorrow. Yeah, man. Yeah, yeah, yeah. Tell yuhself seh, yuh, no matter what the procedure yuh a go go through fi be a top thief. Right. Yeah. The procedure weh yuh get was that yuh haffi nyam one puss. Yeah, him nuh know how the puss haffi go do. But him just ketch puss carry home go cook and nyam. Full belly a puss and come down and ask yuh seh, "Yo, yuh see mi?" Yuh tell him seh, "Yeah man, mi a see yuh man." Him check Brooksy and seh, "Brooksy, yuh a see mi?" Brooksy seh, "Yeah man." But before him check mi, yuh know, him did lef some a di cook puss up a yard after him eat a portion. Him lef some. So when him come and check wi now, mi a see yuh. Mi seh, "Yeah man," mi seh, "Look like him now." So him a go eat di rest a puss up a yard. Di rest a puss up a yard. Yeah, man. Like this a work good. Wi can nyam more. So when him gone up, bredrin tell one another seh, when him come back, mek wi tell him seh wi nuh see him. Definitely. Dem go stiff up belly wid di rest a nyam and lef puss. Yes, man. Forward and back and seh, "Yo, unu see mi?" Man seh, "No, son, yuh voice yuh wi a hear." Turn to di other man and seh, "Yuh see mi?" Di man seh, "No," him nuh check it out, man, yuh know, him head inna fi yuh shop. And him start pack bag and everything. Then di man sit down inna him shop and watch him, yuh know. A pack, but di man a check, so him a go pack and come pay. Yeah. Him pack and start move to di man chest. Him a go fi money now, dem chop him up. Chop him up in deh. So yuh see seh dat nyam inna puss deh nuh work. So at di end a di day, some people think yuh never see mi. Him believe so. Him believe so. Yeah, but yuh want to him now. Is a man weh hear seh one trip can gwaan wid puss. But him nuh know how fi do it. But him never understand di fully thing weh fi do wid di puss. Him feel seh a cook yuh cook puss and nyam puss. Cook puss and nyam puss. But a nuh so it go. How it go? Yuh nuh need fi know dat. Come up wid yuh money. Lef dat alone. There is a trick wid black puss. Yeah, man. Weh can mek yuh become invisible. Yeah, yuh can't disguise when yuh eat it. Yeah, yuh haffi know what to do wid him. Yuh want mi tell yuh? And how fi capture him. Check mi off deh. Yeah. It must be a black puss. Wid yuh money. Yeah. One thing mi know though now. This time around, yuh nah escape prison. Prison. If yuh waan get invisible, yuh nah go escape prison. Prison, a chop dem a chop him to death inna every shop him go, man. Which shopkeeper sit down see yuh come in a pack bag and allow yuh fi come out wid it? Him nuh must chop yuh up. Unless saltfish nuh sell in deh. Weh fi chop yuh up wid di chopper. I don't mean what you are, you are thief, man. Mi? I don't have a puss. Yes, my brother. Bro, no. Hey. Him can't be invisible, bro. No. Yuh see dem thing deh? A nuh something weh yuh fi tek on. Yeah. Yuh wi dead. Yuh wi dead. Yeah, man. But him just see one likkle something. But through him a thief. Yes. Dat interested to him brain, then, yuh know, 'cause memba, yuh know, negative dat, yuh know. Yes. So yuh see how quick him gravitate to dat, yuh know, bro. Right, right, right. Him just start move to dat so fast. Mi just a go show yuh a likkle idea how people can be get messed up in life. Yuh have dis white man, yuh know, him a Germany, yuh know, and di man get a chance, him get a vision. Him live a Germany, but him get a vision fi a piece a land a Jamaica, Port Antonio, Portland. Weh him need fi find a spot deh a Portland, 'cause one panya jar did deh bury, weh a him can rise da panya jar yah. And a Germany di white man live, yuh know. And dat a go mek him rich. And da panya jar yah him rich it, yuh know, 'cause here a some old Spaniard people used to be inna di slavery days, used to deh pon da piece a land deh inna one place dem call Waterworks a Portland. Anyway, when di white man forward, di white man get all di information and come and seek and find di place. But when him find di place, him find some people weh live near round deh. Yeah, like him a work ground deh. Yuh work deh, mi work deh, some whole heap a people work near round deh and work deh. Yeah, yeah, dat piece a land round deh. So di man seh, "Look here, mi got a vision fi da spot yah, yuh know. And mi hear seh one panya jar bury out a Mango Root deh, but a mi alone can tek it up." And when dem find di spot, him tell dem people yah seh, "Look here, mi a go go weh back a Germany and forward back like 3 weeks later, 'cause mi need fi get some more things fi rise mi old dead dem, fi mek dem gi mi da piece a riches yah. So unu nuh fi do no dirt till mi forward." Seh mi a go weh back go get island powder. Yes, him gone up back fi island powder and weh fi carry in. Yeah, man. Island riches, yeah. Yeah, I raise mi hand so him a something. Well, when it gone now, dem next man yah plan seh, yeah. Such man. Such man and him team seh, yuh know, wi a go capture da panya jar yah, 'cause him can rise it. Yeah. Tell him bredren dem seh, tell di charge dem seh, him can rise him, man. Him whole family, everybody. Dem go go up, dem go cook rice and meat. And scrape gum, and beat kete, and black herb. And rise panya jar. Then when dem go on, man gather up dem rice and meat, light up fire, light up fire, carry up dem kete and dem grater, man a scrape grater, man a beat kete drum, and man a shake shaker and pot a cook, and rumba box a pick. And dem seh, "Alright, bredda." Hours a night now, when rice cook, white rice, dem haffi cook too, yuh know. And man a chant come in a. Yeah, scatter rice, and man a scatter rice, and man a eat chicken, and man a eat. But one a di man tell di bredren dem seh, "Look here. No man nuh crack no bone, yuh know. No bone nuh fi crack." Well, man a eat and kinda forgot seh bone nuh fi crack. Food get sweet. Yeah, man, a man go crack bone. Talk all jumpy, jumpy. Man hear earth start bust. Seh earth a split. And dem hear chain a come round from yah. Chain a run a come from way down so a come up hard. Man kinda get quiet and a listen. Man a get timid. Everybody a get timid and a look, all dog deh yah too, yuh know, likkle one, everybody deh yah, whole heap a people a whole family man afraid. Di way dem see dis tall, long white man come up outta earth, rise, rise in front a all a dem. But dis man is a Spaniard. None a dem cannot talk Spanish. Man a nearly 12 feet tall. One a di man tell wi seh di man weh dem see come up, yuh know, long a light post, yuh know. So dis a man a talk to dem and nobody can reply back to di man. All who fi see him haffi a look up. Everybody haffi a look so far back and a look up fi talk to him. Man haffi start run all back way. Yeah, so when di man find seh nobody nah respond to him, yuh know. Yeah, man, him start put lick pon man. Man, all him rice pot deh, weh di put rice. And dog and everybody. All di dog and everybody, yuh know, bredda. A one man left alive, man. A one man run. A escape. Run him run from up deh. Yuh know him tell wi all dem something yah, man. Dat sound like mi, 'cause from mi feel di earth a shake, mi gone. No, yuh mean fi get di panya jar, man. Di panya jar a come up. Weh yuh a go run and di something a come up? Miss MIA, man. No, then yuh never plan fi get di something deh, bredda. Yuh never want. Eh? Memba, earth a pull and di something a come up. So weh yuh a go run fah now? Hey, when di man dem see wah come up to dem, yuh know, bredda. A everybody dead. A every man dead, yuh know. And di one man weh hide and dem search fi him and kill him. And di last man, yuh know. Yeah, man. Days after dis. Everybody get lick and mi nah tell yuh bout tomorrow, death inna instant. Instant death, yuh know, di dog weh di man dem have dead, dead, yuh know, bredda. Yeah, man, everybody dead, dead, yuh know. Everything check off. Wi a go video dat spot deh too, yuh know. Right now, wi a go deh, yuh know. Wi a go deh go seh di spot go show unu, man. Right now, wi deh a di place, man. Wi a carry round di bully. But if yuh afraid, yuh can't. One man still left and not tie team and dead, yuh know. It's alright. Weh dead, yuh know. Yeah. Wi go pon a research weh dem find seh dat man nuh dead, yuh know. Toughest. Yeah, so wi a go go fi him and get some more of this and bring him right pon di scene. Yeah, man, wi a carry him round every. Fi man kill him round deh. Yeah, yeah, di man want him. If him dead, yeah, if a seh him fi dead, him a go dead. Yeah. Him nah go back round deh. After him survive, well, mi wi see how afraid him is. Yuh can't go round deh, yuh know, but yuh haffi turn yuh drawers pon wrong side. Yeah, man. When yuh a go. Yuh turn everything round, all yuh mind. Yes, no, man. Yeah, man. Yes, no, man. Can't wrong with yuh, yuh know. Yeah, man, real life, man. Yeah, come. Yes, sir, we know a good man. Yeah, come. Of course. So him plan, him willing fi turn him drawers. Yuh willing fi turn drawers? Yeah, man. On the wrong side of the road. Yuh have three old drawers weh willing fi turn. Two foot on the waist. Yes, bully, wi a go round deh one idea, man. That's it. Right now, people glad fi see him. Him woulda come like inna your shop, come sit siddung. And when him siddung, yuh know, down to di madman weh a pass out a road, him call him and seh, "Mi tell dem long fi see yuh." Buy dem a drink. Tell dem fi order a drink. Yes, bredda. Yeah, man, yuh see when him done order, and him ready fi move, yuh see shop people. Him ask how much him owe, and dem tell him, like, dem tell him seh him owe one $18,000. And whole heap a something yuh a long time back inna di days, yuh know. Di whole a woman shop him one trust, yuh know. Yeah, when him done, him seh, "Mommy, I wanna leave a three-letter word with you." Di lady seh, "What name so?" Him seh, "I owe you." Yeah. Di man seh, "I owe you." Yeah. Mash up him business. No, Miss Daisy. Coca-Cola. Yeah. Yes, I owe you. Yeah, man. Remember, go down, man. Where woman a go carry back a man? I owe you.